Puilano jotono sari kaham. Chwng tini belai kheno khatung khajani bisingtwi chini thwngkwrwng rokno chwng kha khamya phano bwkhak chwng tini thangwi tongo. Chini TTADC habang bai chaitokjak chini bubagrani naikolmani bisingtwi tei chini Honorable CM ni twidulmungni bisingtwi chini football thwngkwrwng rokno kaisa koktwma kaham. Madras FC ni bwkhaktwi kaisa luajijak je football trial salthamni bagwi khlaijak. Aro chini TTADC habangni bwkhaktwi khoroksni chini players rok thangwi tongo. Borokno chwng bebak TTADC bwkhaktwi chwng funding khlaikha borokno, thangnani, chanani, tongnani bebak chwng bono funding khlaikha. Borok aro thangwi saltham romwi borok trial khlainai, a trial o borok tiki khangkhai borokno bwskango sujuk rijaknai bongni je thwngkwrwngno borok naiwi chini je players rokno borok aro FC Madras borokno chance rwnai. Omo hai kheno chini bubagrani naikolphang bai tei chini Honorable CM ni twidulmung bai chini TTADC habangni bwkhaktwi chini sikla chalairokno thwngmungni hapharo sotonwi bongni career samna bagwi belai kheno saktharwi tongo. Omo hai kheno phainai jorao kwbangma thwngmungni bedego omo hai khe saktharwi tongo, jahate chini sikla chalairok thwngmungni bwkhago bo borok career samna mana wngthung. Tei omono sawino chini TTADC haphang chini thwngkwrwngrokno khwna borok Chennai bwkha lamrwi tongo, borokno kha kaham yapharo, borok kaham khe sogwi bongni imangno fulfill khlai mana bagwi chwng surimung narwgo. Omo hai kheno chini bwskang jorao bo chini sikla chalairokno chwng teibo jora swnamwi tongo. Tei omo hai kheno chwng joto pal baksa khai chini bubagrani ashirbad bai khlai chwng chini sikla chalairokno career swnamna bagwi lam swnamwi tongo. Hambai.